Asumsha shak shakabo ha bai Kwlai ha Phobjagwi langma chokha Sikla Ambassa thanani bisingo khomjunai Kwlai panchayat gana amche opati mani koktuma sawimankha Kwlai Sudangshu Gospara amche tongnai Jitendra Shobdokor Kwlai panchayat gana amche malkhungo ha tunfaini Samung khlai tongmani ajorawo ha bai Kwlai ka Sikla ni sakabo ha bai Phobjagwi thangka Sikla ulo kamiamchini lukurok nugui ha bisingni kari laika Sikla no te logi horbuthnai brinde arokno koktuma rohalaika koktuma mani Ambassa horbuthnai brinde rok phaye te kamiamchini lukurokni chaitok mungbai ha bisingni kari kha Sikla no te Kwlai dolai hangkor sakamnogo tubui phaika sakamnogo tubui doctor rok bai saknai jabani yagulo thika hne sawi jakha sabla mari benga ঘটনাটা হচ্ছে ওই কেন গাড়ির মাটি ঠিক দিতে গিয়া মাটির দশ ভাঙ্গিয়া কোন জায়গা এই পঞ্চায়েতের সামনে কোন সময় জেনে না আধা ঘন্টা স্যার আনছে কেন রে ফায়ার সার্ভিস আনছে এর নাম কিটা এর নাম জিতেন শব্দ বাড়ি দিয়ে বাড়ি সুধাংশু ঘোষপাড়া